3-2. Late pass. Wala na. Oh! Oh! Damn! Oh, it's over! It's over! Uwi na! Uwi na, ladies and gentlemen. First shot. Ah, grabe oh. Dale. What? Woo! Anong ginagalit si Erky? Cheese! Parko. All alone. Oy! Ay, ganun pa. Puro kan. O, yan. Patay ka. Patay! Woo! Bigay. Bigay mo. Nagtatampo sa iyo yan. Tapos. Oh! Sheesh! 1 point lang. Alright, welcome back once again mga ka-Dimple. Nandito na naman tayo sa Alta War 3 para sa Thursday Papawis. Ito na first game natin. Oh. Shout out Manila, happy fiesta. Shout out Patrick Martinez. Happy birthday. Ayun, big shout out daw kay Patrick Martinez. Happy birthday daw mula kay Carl. First shot, basket. Nice charge. Pasa talaga yun. Alam ko yun eh. Ah, grabe oh. Grabe. Ayun pala nun. Dale. What a power move. Hesitate. Nice pass. Ay, goods. Yun, touchdown. Ganda yung pass ng gano'n, yung hindi malamya. Patay. Smile mo na dito. Ano niya yun? Post niya yun. Tapos pagtakbo nandito sa kabila sa kanya. Likod. Nice. Sayang. Pasa mo, Chard. Yan. Gusto ko sa'yo. Chard, kompleto na yung ano, stats mo. Labas ka na. Ito. Late pass. Wala na. Oh! It's over! It's over! Uwi na! Uwi na, ladies and gentlemen. Kalawan nyo. You know. Mag-charge! Rebound mo yan eh. ISO. Sheesh! Kasiga, the Quizon. Sheesh! Ayan na, gagayahin yan, syempre. Woo! Woo! Grabe talaga yan oh.
Nice pass. What a beautiful pass. Easy to. Para kay Cart. Almost steal by Dato. Westbrook pa din. Nice pass. Another extra pass. Easy to. Ito na si Parco. To Tebes. JV. 2 points. Woo! You know, Parco. Pass to Amoloza for 3. No. Rebound. All alone. For 2. Yes, sir. Touchdown. Oh, no. Idadakdak sana ni Char, JV, oh. Woo! Oh, meron na nun. Ganito na din, pero... Lahat. Kahit ako. Saba, lakasan mo. Gumagayang sa'yo si Dad. Mong ginagalit si Ergy. Cheese! Nice pass. There's a steal. Almost steal. Dato. 2-on-1. Tibis na demonyo. Pasok. Steal. Ayaw mo na Dato. Ayaw mo na Dato. Ayaw mo na Dato. Uy. Sayang. Number 2. On the move. Spin move. Using the board. 2 points. Parco. All alone. Oy! May ganun pa. Puro kay talented na. Ilabas din yon. Dali. Thursday lang. Ngayon lang tapos kami po. Ngayon lang kami nakapunta ng Wales. Kasi kami yung puti dati. Kaya pinaglumaan siguro. Ang kadyan na ito. Niyayari yung kadyan. Sige na. Iya pa eh. Taga saan ka ga? Taga rito lang yan. Malapit ang bahay niyan dito. Lokal yan. Kanya lahat yan. Bis na ito, may pulis, may pulis! Kaya man din. Madalas sigaw, grabe naman yung time. Sheesh! Thank you very much. Uy! Grabe talaga. Ganti-ganti lang yan. O yan, patay ka. Patay! Woo! 23. Dos. Parco. Widely open for 3. No. JB for the rebound. And the traffic underneath. Pass to Amoloza. It's a 2 points. Patay! Wala. Double. Na. Kaya niya yan. Rebound niya kaya yan. Bigay mo. Nagtatampo sa'yo yan. Tapos. Oh! Sheesh! 1 point lang. Stepping on the line. No.